Talvarong sai pwoat sai ban Soulik na. Sai pwoat ay no katin sai rin makin sai kiyang ya. Ay so may trick. Mas miya wala man makin kot Pohnpei na. Eura na bulaki yaman sabol mahol. En patrola ren kronin letau o patroan to sa kut. Ariolo atungol kisumputangkis irap patrola ren kronin letau. O patakiyang tuan sabol man Soulik na ilako. Ang so me panay na yo lalaren kronin letau o patakiyang tana patakiyang sabol man Soulik na ilako. Mia liya man apatran mela wasaw. Ar kronin letau apale liyo kitimpana o kiyang nan kiyan. O kiyang panay na yo. Pairan patrowan lang Soulik na. So mira say golak sumtra ko. Intayang apa. Memen trungala ud. Olo patrowan. Kilang ikapin utran ko tolungata trungal sangyo. Serio ap. Tawakala nan kiyamo perperar utro abo sutokak perarata. Puan liyo titiyo me serio perperar. Tanaliyo ap maurtao ban kangala serio. Olo ap sekentisang liyo tuon waro. Irat trangasang. Irap lelaren Soulik na o kaire kituan me uyawiyar. Soulik na ap inanang yang kita telengar tamelal. Ap masani imen panay ki mua meatan ki likantin kap poraniki tama uyawiyang ya. Murinay saukis likantin kap kan ap parata. Irak sangatra na kola lelnan nanakanen letau. Ang somarelelani iman kronin letau olo ban sakaw. O aman railap lukwari kronin letau. Tanamia liyaman makin patroren kronin letau. Liyongelan trumpor. Arilikantin kapo uyatang len liyo. Lukwari kronin letau. Knonin letau. Kamuyan patro pang kupunan Soulik na. Kronin letau ap sabang anawiya trapuyan kelangata ser. Liyo apil purang. Likantin ka pa apil purang sabang kronin letau. Yan naman komsen. Komsen na kito tramasan tinnemoy. Ar kronin letau ap so kito trapan wanimo o kristipon. Likantin ka po. Irailap. Walwali kolo lelren Soulik na. Soulik na masani. Kumailwawi sang ya. Mailwawi sang men o kiyang sapo. Tanamiyak sinamkis duman na. Iwasaw me rekamela ya kronin letau.
Yemet ai sai pot ro ro wai.